Niteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya mudukurikirana muhereye irya nino mu makungu ya kure. Mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, badukurikirana muherereye ku mugabane w'Abanyaburaya, mudukurikirana muherereye ku mugabane w'Abanyaziya, abari irya nino ku mugabane w'Afurika mu bihugu bigiye bitandukanye, Kenya, Zambia, Afrique du Sud, Mozambique, Uganda, Zimbabwe, Nigeria, Ethiopia, mudukurikirana muherereye ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, mu buraruko mu Rwanda, uburengero muri Congo, ubuseruko n'ubumanuko muri Tanzania, mudukurikirana muherereye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikako aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, reka tuyatangurire mu gisata mu kibano, aho rero dutanguriye kwa Agathon Rwasa n'abandi bariko baridoga bikomeye cane bafatanije n'abandi banyagihugu bo hagati ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, baravuga ko gutumatumanako muri kino gihe bigoye cane, aho no gukoresha imihora ya internet navyo bigoye abanyagihugu ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Ubusanzwe kumenyeshwa amakuru ngaha mu gihugu c'Uburundi biriko biragorana cane, canke gutumatumanako byifashishije amatelefone ngendanwa. Ni mu gihe ku maradiyo yemerewe gutangaza amakuru ngaha mu gihugu c'Uburundi ari amaradiyo akorana n'ubutegetsi, kandi ayo makuru, ayo maradiyo akaba atangaza nyine ivyo ubutegetsi bwa Gitega bwipfuza ko ari vyo bivugwa vyonyene ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, kuko ayo maradiyo nayo ashika nko kuri atanu atarekuriwe gutangaza ivyo ubutegetsi butariko buratunganiriza abanyagihugu neza. Amakuru agomba gutangazwa birazwi nyine ayo ariyo, ukungene aba ameze n'ivyo ashikirizwa. Abanywanyi ba CNL barayidoga ko muri kino gihe kuronka amakuru biriko biragorana bivanye n'uko kuronka internet bigoye. Internet ngaha mu gihugu c'Uburundi ntiriko irakora neza. Uguhamagarana no gutumatumanako navyo ntibiriko birakunda. Imihora isanzwe idandaza amayinite canke amafaranga yo guhamagara no kugura ayo ma MB ya internet, biraboneka ko haba ayo mashirahamwe za Econet, Lumitel n'izindi zitandukanye ngaha mu gihugu c'Uburundi zitariko ziravyifatamwo neza. Agathon Rwasa hamwe n'abo bandi banyagihugu nyine nk'uhaserukira abanyagihugu mu nama nshingamateka, akaba ariko arasaba ko ico kintu cokitabwako ubushikiranganji mu vyo bujejwe harimwo no gutumatumanako, ngo bagomba kugira ico basigura canke ico bahindura mu bijanye no gutumatumanako ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Nayo kandi tukiri mu kibano, abanyagihugu baravuga ko baridogera ko kuba barategetswe gushora umwimbu wabo w'ibigori ku badandazi b'ivyo bigori batabihitiyemwo ngo ari abashizweko n'ubutegetsi. Ivyo ngo birababangamiye cane, birabangamiye abenegihugu kuko bitariko birakorera mu nyungu z'umwenegihugu, ahubwo bariko barakorera ku nyungu z'ubutegetsi n'abo badandaji bahawe ayo masoko yo kugura umwimbu w'ibigori ngaha mu gihugu cacu Burundi. Hamwe n'ishirahamwe Anagesa kandi naryo ni ikigega ca leta, ivyo vyose bikaba atana kimwe kiriko kirafasha umwenegihugu, umuhinzi, mwirimizi canke abahinzi borozi nyine babandi bajya bo hasi bahinga, umwimbu wabo akaba ari wo ubatunga. Ivyo rero ngo ntaco biriko birafasha ku benegihugu bato batoyi, abarya ba ntaho nikora, cane cane abo bahinzi birimizi. Ibintu birabandanya gukomera cane, ni ingorane ziriko zirashika ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Ibintu ntibiza koroha na gatoyi nk'uko amakuru ariko aragenda abishikiriza. Abo tuvuye ngaho muri izo nkuru ziriko ziravugwa ngaho, reka tunyarukire ku buzima bwa Koloneli Reveriyano Ndikuriyo. Reveriyano Ndikuriyo amagara aramukitse, ubugwayi bwiwe bwabaye akayobera abahinga, ishano yahawe riramugeze kure, ryaramwononye gushikaho kuri kino gihe ubutegetsi bwa CNDD FDD bwahisemwo kubigira ibinyegezwa, kubigira ibanga, kudashira amakuru ajanye n'amagara y'umunyamabanga wa CNDD FDD Colonel Reveriyano Ndikuriyo. Biboneka ko agwaye aremvye cane, kandi buno butegetsi bwa Gitega nabwo bukabandanya kunyegeza ayo makuru, na cane cane ko havugwamwo bamwe mu bategetsi bakomeye cane ngaha mu gihugu c'u Burundi boba baragize uruhara mu guha Reveriyano Ndikuriyo isumu, biboneka ko ariyo yamwononye amahaha yiwe gushika aho yajanwe kuvurirwa hanze. Bamwe bati niyo aramuka atagiye hanze kuri kino gihe yokabaye yaragiye mu mva yarahambwe. Ariko biraboneka ko ubutegetsi bwa CNDD FDD bwari bubizi ko mu nyuma bibatungura babonye Reveriyano Ndikuriyo akize. Uko gukira rero kukaba ari ingorane kuri bamwe mu bategetsi bo muri CNDD FDD babandanye bagize uruhara nyine mu kumuha iryo shano yoba yaragaburiwe. Tuvuye kwa Koloneli Reveriyano Ndikuriyo, reka tuje kwa General Alain Guillaume Bunyoni. Bunyoni afungiye mu ibohero rya Gitega. Kuri kino gihe niho yaciye ajanwa, niho afungiwe. Mbe ni ukubera iki, bivana n'iki kugira ngo umutegetsi nka General Alain Guillaume Bunyoni agere aho ashwana canke avavanura n'ubutegetsi, bamwagiriza ko yaragiye gutembagaza ubutegetsi kandi we akavuga ko atavyo yigeze anarota? Izo ni ingorane zikomakomeye cane kuri General Alain Guillaume Bunyoni. Aho apfungiye rero ngo apfunze nabi cane. Kuri kino gihe aratabaza ubuyobozi bw'ibohero rya Gitega ko ngo boba Alain Guillaume Bunyoni apfunzwe nabi mu vyo yari aciye arekuriwe kuronka, ngo hakaba hari vyinshi atariko araronka. Ayo ni ibiriko biragenda bivugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Amakuru rero yandi ntitwosozera kwa Alain Guillaume Bunyoni tutababwiye kwa General Gervas Ndirakobuca batazira Ndakugarika. Ndakugarika ni umwe mu bariko barashirwako amakuru ariko araja ahabona ko mu boba binyegeje inyuma y'urupfu rwa General Adolphe Nshimirimana. Uyu General Gervas Ndirakobuca batazira Ndakugarika ngo yoba ari umwe mu bagize uruhara rukomakomeye cane mu kugandagura General Adolphe Nshimirimana. Amakuru rero bariko baramuvuga ko General Ndakugarika akaba atemera ko yoba yarabigizemwo uruhara mu bwicanyi bwakorewe uyu mugenerali Nshimirimana, yari umugenerali akomeye cane ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushikira, wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda s'abonner. Aha muraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe, tukaba tubakengurukira cane, mwabo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka nagahwane, ndabikebanuye.